Kenapa Indonesia banyak penduduknya? Tahu gak, Bang? Emang gue pikirin. Lah, kagak tahu kan? Jawabnya karena Indonesia punya pepatah mati satu tumbuh 1000. Nih, satu lagi ya, Bang, ya. Penyakit-penyakit apa yang keren? Nah, tahu gak? Ya, aku gak tahu. Jawabnya penyakit AIDS keren. Eh, udah minum obat belum lo? Duh, ile abang. Pokoknya kita udah tahu deh, Kang Sandi sih belum. Apaan sih, Sut? Kang Sandi sih belum ada diapain. Ada aja. Yuk, jangan kok. Ada aja. Pokoknya Puput sama Pak Umi udah tahu ya, Pak. Udah. Ah, lo ajak adek lo ke dalam sana. Ya. Weh, adek udah tahu ya. Kang Sandi sih belum. Wah, si Mun emang nyentrik dah, comel. Sekarang dia ngilang dah tuh. Au kemana? Dari kemarin sore, malam, sampai tadi barusan gue ke rumahnya, dia kagak nongolin tuh temboloknya. Lah, kemana sih, Nya? Dia ke rumahnya Jagger kali, temen fitnessnya. Iya, Nya. Telepon, Nya. Lu telepon ngapain di sini-sini lagi si Udin? Tuh si Umi tadi nelfon dibawa-bawa. Ya abang-abang gak ada kabelnya. Aduh, gimana nih, Din? Nenek lu BPK dah. BPK? Ih, BPK. Apaan tuh BPK? Badan Pemeriksa Keuangan. Ya, bikin panik kita. Oh, Halo, bisa bicara dengannya Jagger? Iya, ayo Rogaye, anaknya Nyak Mumun. Ayo mau tanya, Nyak Mumun ada di situ apa kagak? Kagak ada. Tapi kemarin masih di tempat fitness. Terus bawa gembolan. Oh, nggak tahu kemana. Oh yaudah deh, makasih ya. Nah lu Kang Sanusi, Nyak Mumun kemana lo? Nih, si nenek. Lu lagi bukan bantu mikir, malah gue dinalo-naloin. Udah deh, kita tunggu aja deh sampai ntar malam. Ntar kalau Nyak kagak pulang juga, baru kita lapor ke polisi deh. Iya dah. Ya. Duh, ya udah deh. Kalau gitu engkong bener ngilang. Ya udah, gue cari yang lain. Tapi kalau belum jelas, abang pen jadi ragu-ragu, Mun. Apaan sih? Aduh. Tadinya dari siang sampai pada asar ngejedok aja di sini. Mendingan lu balik deh, balik. Aduh, ngapain sih ngurusin gue? Gue lagi broken heart nih. Alah, Nyak Mumun aja dipikirin. Bawa-bawa gitu di pasar induk gocap 100. Lu sekali lagi demenan engkong dibilang lepet bulu, ntar lu engkong keras ya, biar ntar gue pajang taman puring lu. Ah, Aduh, kok segitu nyolotnya. Lagian ngapain kong buang waktu di sini? Mendingan juga kita ngecing di Blok M. Depan katanya engkong playboy kampung Bojong Penyingat. Masih payoye sih? Entu tuh dulu. Sekarang engkong udah insap jadi playboy. Playboy insap nih, friend. Terus kalau kagak jadi playboy, jadi apa? Playgroup. Udah ya, Kong. Pulang. Ayo dong, udah sore nih. Sore nih. Kalau Kong nurut, ntar Ucup beliin baju Batman deh. Iya, iya. Udah lah, mendingan lu aja berdua. Ya, pulang, pulang, pulang. Pokoknya engkau kagak bakal balik kalau Nyak Mumun belum pulang. Ngerti kagak lu? Susah dah ngadepin anak puber. Au, emang. Yuk, ke bang, kita pulang duluan. Nanti kalau engkong lapar juga pulang sendiri. Ayo kita balik, yuk. Taram, Nyak Oblada udah dateng. Kok ngelamunnya aja sih, Bang? Kayak mesti ngobok duren gitu. Kesepian ya, Bang ya? Atau perlu ditemenin? Ayo siap menghibur dengan banyolan-banyolan konyol. Tebak-tebakan ya. Buah apa yang bikin monyet bingung? Ayo. Buah apa? Buah apa ya? Nggak tahu kan? Apa ya? Ayo, nyerah. Nyerah deh, nyerah. Nah, buah durian. Nah, bingung kan? Berarti abang monyetnya. Bang, gini ya bang ya. Tebakan lagi deh. Kenapa Indonesia banyak penduduknya? Tahu gak bang? Emang gue pikirin. Lah, kagak tahu kan? Jawabnya karena Indonesia punya pepatah mati satu tumbuh 1000. Nih, satu lagi ya bang ya. Penyakit-penyakit apa yang keren? Nah, tahu gak? Ya aku gak tahu. Jawabnya penyakit AIDS keren. Udah minum obat belum lo? Duh, ile abang. Ayo pan udah kagak sarap lagi. Udah semingguan ini ayo jinak bang. Jadi gimana dong bang? Apa kita bisa kayak dulu lagi memadu kasih di atas ketek? Ayo dengar, abang lagi selek ya sama si Mumun tim busuk. Nah, sekarang saatnya kita comeback bang. Comeback, comeback, kambing. Udah deh, Oblada. Lu kagak usah ya ngerayu-ngerayu gue. Emangnya ke lelaki apaan? Apa sih yang diharapin dari si Mumun? Ayo, apa coba yang diharapin dari si Mumun? Kurang cantik apa aku? Mendingan lu pulang ya. Gue lagi kesel nih. Ntar gue tampol lo ya. Ih, kasar ya ame wanita. Umpetan. Dulu juga gitu, ngumpet di belakang lemari. Sekarang di kolong tempat tidur. Belum tentu juga, San. Belum tentu di bawah kolong tempat tidur. Ya tergantung gimana nantinya lah. Soalnya belum tahu ya. Iya, tapi Nyak Mumun sih udah tahu, udah calling duluan. San, tapi ya namanya nenek tuh mesti dihormati tuh, San. Jangan sampai terus nenek hilang dibiarin aja. Ya, soalnya maksud Susan gini, Bor ya. Ya, Nyak Mumun tuh ya, cepat atau lambat nanti kan hilang. Iya, tapi hilangnya kan nggak enak nih. Kalau hilangnya meninggal misalnya. Hush! Iya. Ini kok ngomong meninggal gimana sih? Enggak, ini dalam cerita gitu. Oh iya. Kan biasanya sih kalau meninggal satu meninggal semua. Ya maksudnya buyar gitu. Udah San, sekarang kita seneng kan Nyak Mumun ketemu ya San ya? Iya, tapi ya Nyak Mumun harus janji nggak boleh gitu lagi ya. Ya Nyak ya. Ya Nyak. Janji ya Nyak. Nyaknya kemana sih? Kok nggak ada suaranya? Nyak! Hilang lagi. Gue sih kagak kuatir sama Nyak Mumunnya. Nenek-nenek tomboy begitu di mana aja aman. Yang gue kuatir nih, surat warisan yang dibikin sama dia nih, udah dibikin belum buat lo? Si abang malah mikirin warisan lagi. Sekarang gimana nih bang, nasibnya Aye? Aduh, Aye takut kebiasaannya nongkrong di jalan Sabang tuh kumat lagi. Kalau ntar dia ditangkap kamtip lagi. Emang susah kalau punya mertua mantan kepala geng. Iya, daripada nya abang mantan kiper. Dosa lo, nya gue udah warahum tuh. Lagian sih, nya Aye aja dari tadi. Jelek-jelek begitu kan Nyak Mumun kan mertua abang. Iya, emang jelek kan? Iya, tapi jelekannya lo tuh. Iya, dosa. Udah gimana dong nasibnya nih sekarang nih ya? Tenang aja, Nyak. Kita kan udah telepon polisi. Moga-moga aja Nyak Mumun bawa gacoan yang oke. Terus punya cucu juga yang oke. Kan Aye bisa ngelaba-laba dikit gitunya. Iya nggak, Bud? Yoi. Yoi, yoi. Seka tuh ingus. Enak aja. Lu juga, Mi. Lu ngajarin adek lu lenje-lenje begitu lu. Babe lu cukup punya anak atu yang ketimpringan kayak lu. Lenje bener lu. Lu mau gua kawinin buru-buru lu? Sama siapa? Sama siapa? Nah, kambing gua Haji Sobri, mumpung lagi anggur. Babe kalau ngomong, pipinya ayah pengen gigit aja deh tuh yang pipinya mengkel. Aduh, Be. Lu. Apaan? Nih, ada berita gawat, Be. Berita gawat? Berita sore nih. Mana? Nih, ayah bacain ya. Seorang nenek-nenek tua. Iya, nenek-nenek emang tua. Iya, tunggu dulu dong, dengerin dulu nih. Nih, seorang nenek-nenek tua tewas di Kali Ciliwung. Nah, lu. Nah, lu ciri-ciri. Hah? Rambut ikal. Ah, Nyak Mumun kan rambutnya habis keritingnya. Ah, iya. Terus hidung ikal. Lah? Hidung ikal. Hidung ikal mah kayak lu, Din. Ih. Terus bibir ikal. Iya. Lalu oki. Dia tahu dah, Kak. Serius deh. Semuanya ikal. Hah? Karena sudah sulit dikenali. Siapa? Tunggu dulu dong. Nih masih ada terusannya nih. Jangan tahu nih serius. Siapa yang merasa, siapa yang merasa kehilangan neneknya, buru-buru deh ke rumah sakit. Hadiah keren menanti Anda.